Hi guys! So maglalaro kami ng reverse audio kinempeperi. Kinempeperi. Ako muna. Hirap pa naman. Ay, huwag ka magsalita. Hoops, kiri, hoops, kiri, hoops. Spoohirik, spoohirik, Spooky. spoohirik, spoohirik, spook. Okay na? Ano to yun? Spooky. Kusiri, kusiri, kus. Ay, gano'n. Ako. Happy birthday to you. Puyo, dead, derby pa. Ano? Puyo, dead, derby pa. Puyo, dead, derby pa. Ano yan? Puyo, dead, derby pa. Yet, ebi pa. Uyut, ebi pa, ibi pa. Happy birthday to you. Ayun. Happy birthday to you. To you. Hmm. Ano yun? Di ko na nadiligan. Nagilig na nanukid. Magaling-galing tayo dyan ah. Nagilig na nanukid. Nagilig na nanukid. Nanalupili. Nanikili. Ah. Okay na? 3. Nanikili. Hilkininanin. Wala na, Naniligan. Ano siya guys? Hilkininanin. Ikaw naman. Ako naman. Ako. If the world was ending. Wow, so weird ako na. Mali ah. Not so snore would fit. You're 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 not so snore would fit. Fit. You're not so snore would fit. Would not suffer would fit. Tama. If I were first undo. Ah. If I were first undo. Ah. Pero Ando. the ando. Ano ba bang kanta? Ano na ako maisip? Ayan ako na. I don't care. Nod niya. Nod niya. Nod niya. Nod niya. Game na? Nod niya. Hay don. Hay don. Ikaw na. Ako naman. Twinkle, twinkle, little star. Sobrang haba. Little star. Certain like new, like new. Like. Certain like new, like new. Little star. Certain like new, like new. Na. Pero iiyak na bata eh. Star. Certain like new, like new. Larkner. Certain like new, like new. Larkner. Rats. Certain like Rats. Ay. Rats. Larkner. Ano? Fork. Scout.
So, Let's start. hala, ikaw Ay, ako na naman. pala. Ano bang kanta? Ikaw at ako. Ako at Oka una. Okata. Oka. I. Okata. Waki. Waki. Oo, tama yan. Ano yun? Okwa at ikwaki. Oka. Okata. Okata. Waki. Okata. Waki. What do you think? Okata waki. Ako. Ang galing. Ano pa ba? Yung madali lang naman kasi. Ano yung tawag doon? Yung... Ano yan? Wait lang. Ahong kasing-kasing. Ahong kasing-kasing. Ngisak nguha. Ngisak mo pa. Ngisak nguha. Muha siya. Ngisak. Ngisak nguha. Ngohak. Ngohak. Ngisak Ngohak. Ngisak, ngohak. Ahong kasing-kasing. Ahong. Ahong kasing-kasing. Ang galing. Shot. Puno. Tash. Shot, puno tayo dyan ah. Shot. Tash. Shot, Onop. puno. Onop. Onop. Tosh. Tosh. Anong tosh? Onop. Tash. Tash. Rodrigo. Onop. Tash. Shot. Ano? Labas yung hangin eh. Shot. No. Ano pa ba? Ikaw ay akin. Reverse yun ah. Ni kaya waki. Nikaya. Ni kaya waki. Ano akin? Ikaw ay akin? Ikaw ay akin ba yun? Waki. Ni kaya Ikaw ay akin. Nikaya. Wakin. Ano yun? Ikaw ay akin yun, di ba? Ikaw ay akin. Nikaya. Waki. Nikaya. Waki. Ikawayakin. Ikaw ay... Ano pa? Ako muna. Isa pang araw. Yan. Wara nga pasi. Ha? Isa pang araw. Nga pasi. Wara? Wara nga pasi. What? Wara nga Isa pasi. pang Ngap. Ngap. ano yun? Ano yung sinabi ko kanina? Ngasi. Yun. Isa pang
Kasi. Isa pang araw. Wara. Si Warangap. Warangap. Wangarap sasi. Kasi. Isa pang. Wangarap kasi. Isa. Warangap. Asi. Isa. Wangarap asi. Warangap. Asi. Wangarap. Ay, Wangarap asi. Isa parang hangaw. Isa parang Langaw daw. Ano pa ba? Ano? Ako ay. Ako ay. Hiya ho Iya. Oka. Ako Hay Ay. Ako. Mama, si Kevin. Nibis Hamam Ma'am. Amam. Nibis Hamam Ni Bekis. Kevin. Ni Bekis. Amam. Ni Bekis. Amam. Ulit. Ni Bekis. Amam. Mama si Kevin Si Kevin. Mama si Kevin Mama, si Kevin. Ano pa? Mabi. Tsaka Toby. Tsaka. Kasha. Himam Hibotak Himam Ibot. Ibot. Hibotak Takas. Toby. Takas. Ibab. Himam Ibab. Ibot. Takas. Himam Ibab. Ibot. Takas. Ibab. Ibab. Ibot. Takas. Ibab. Mabi Sakat Tobi Sakat tabi. Pas yun ah. Mabi Sakat Toby. Sakat tabi. Pas forward. Papa, penge pera. Ngip. Harap Nengip Hapap Abab. Mek. Kap. Harap Nengip Ate. Pera. Arep. Harap Nengip Hapap Arep. Pengip. Pap. Hap. Arep. Pengep. Ang arep. Arep. Pengep yun, be. Pengip. Arep. Pengep. Apap. Ano? Arep. Pengip. Papap. Apap. Apap. Ulit. Arep. Arep. Pengep. Pengip. Apap. Matri. Ang rep. Pengip. Papap. Hindi papap. Ulit. Arep. Pengip. Papap. Apap. Apap. Papap Mute Bera Nagmakaawa ah. Papap Mute Bera Ikaw naman. Era. Carlin yung walis. Silaw nila Sila wali. Carlin. Ano yun, Carlin yung walis? Silaw nila Carlin yung walis. Walis. Silaw. Silaw ngoy.
Nirak. Silaw ngoy. Nilrak. Silaw ngoy nilrak. Aralin yung walis. Galing ah. Aralin yung walis. Yes. Hugas ka na plato. Total panak sagu. Sagu. What Oo, hugas. Hugas. Kana Oo, plato. sagu. Topa. Sagu. Hugas ka na. Hugas ka na plato. Tolap. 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 Otalp. Otalp. Otal. Hugas ka na plato. Otalp ka na. Otalp. Anak. Otalp anak. Ano yung panak? Ka na. Anak. Otalp anak. Otak. Anak. Otalp anak. Hugas. Sago. Otal. Otalp anak. Sa... Sago. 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 Otak. Otalp anak. Sago. Otal. Anak. Sago. Hugas. Panak plato. Tato. No. Ito yan. Ano? Last one. Ano ba pwede? Magbihis ka na. Hanak sihig ng Hana kasi. Sihib. Gam. Anak. Sihib gam. Anak. Sihib gam. magbihis panak. Ganyan lang guys. So, it's already 1:06 a.m. and babu. Ingat.